Yung mga ka-maintenance, meron naman tayong papalitan ng float valve. Ito, ayun yung bola, tanggal. Papalitan natin. Ito yung papapalit natin sa bola. Ayun. Talsik na. Copper na papalit para matibay. Tibay na to. Ayan, pinakabit na yung yung float valve na bago. Tabingi. Yan. Yan. Yan, ganyan mo lang. Steady lang yan. Okay na yan. Yan. Yun, tapos na rin. Kailangan may kailangan.